איז האלט מען דא, האסט אנגעהויבן? מען האלט דא דף ע"ג עמוד ב', מען גייט דארפן צוריק גיין צו די ברייתא, לאמיר זען. רבא האט געוואלט זאגן דא א דין אז הכחשה תחילת הזמה. דאס מיינט אז עדים זוממין, אונז האבן געזען אז די חילוק צווישן ווען צוויי כיתי עדות זענען מכחיש אזוי אזוי, וואס דעמאלטס ווארפט מען ארויס ביידע כותים און מען טוט גארנישט, עדים זוממין איז איז דא א דין פון כאשר זמם. יעצט איז אונזער שאלה איז אזוי, אה, אז רבא וויל זאגן אז הכחשה תחילת הזמה, אז אפילו מ'איז מכחיש איינעם נאכדעם איז מען אים מזים, איז איז נאכדעם, וואט וואס דעט אלל אבאוט? אקעי, איז נאכדעם איז מען אים מזים, איז דעמאלטס איז דעמאלטס איז די איז דעמאלטס איז דא א דין פון עדים זוממין אפילו זיי זענען געווען קודם מוכחש מען האט זיי ארויס געווארפן איז אפילו הכי איז איז דא אין דעם עדים זוממין איז וואס איז וואס איז רבא'ס ראיה רבא זאגט אזוי ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט אז עס קומען צוויי עדים און זיי זאגן אז ס'איז דא געווען א שן ועין און שהרי האדון אומר כן, זייער א קריפטיק ברייתא, די ברייתא מאכט נישט קיין סענס. יא, אז ווי די ברייתא דארט, מנא אמינא לה דתניא, מעידני באיש פלוני שסימס עין עין עבדו והפיל את שינו, שהרי הוה אומר כן ונמצאו זוממין משלמין דמי עין לעבד. ער זאגט די מעשה אז אז ס'איז דא, די ברייתא זאגט, און מ'דארף דא צולייגן די ווערטער שהרי האדון אומר כן. ער זאגט דא אז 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 די ברייתא רעדט נאר פון די מעשה. אקעי. גיימיר אזוי. דא זאגט ער אז אזוי שטייט אין די ברייתא, ס'איז געווען עדים וואס האבן געזאגט אז די אויג, נאכדעם קומען זיי אריין זאגן די שן, שהרי האדון אומר כן, איז דעמאלטס דארף מען צאלן דמי עין. האט די גמרא גלייך אוועקגעשטעלט אז די ברייתא מאכט נישט קיין סענס, ס'פעלט האלב פון די מעשה דא, ווייל זיי דארפן נישט צאלן, זיי דארפן נישט צאלן פאר די עבד, זיי וואלטן געדארפט צאלן פאר די אדון א גאנצע עבד, יא וואס איז די מעשה? די מעשה איז אז עדים קומען אריין און זיי זאגן אז די אדון האט האט בלינד געמאכט און נאכדעם ארויסגעווארפן די ציין, יא? ארויס מפיל געווען די ציין, איז דעמאלטס איז וואס וואס ווייסן אונז די הלכות אין אזא קעיס? אזא קעיס איז די עבד גייט ארויס לחירות מיט די אויג און דארף מען אים צאלן די שן. יעצט שטייט אין די ברייתא אז מען האט מזים געווען די עדים. איז וואס וואלט געדארפט זיין אין אזא קעיס? וואלט מען געדארפט צאלן די עדים די דמי עבד, וואלט מען געדארפט צאלן פאר די אדון, זיי האבן געוואלט ארויסנעמען די עבד שלא כדין, און זאגט די גמרא פיין פעלט דא א חלק פון די מעשה, וואס איז געשען פאר די עדים זענען אנגעקומען איז געווען אנדערע עדים, און די עדים האבן געזאגט אז עס איז געווען שן ועין, קומט אויס אז די בעל הבית דארף צאלן א עין פאר די עבד, קומען זיי זיי זאגן עין ושן, שהרי האדון אומר כן אז אים לוינט זיך צו צאלן א שן, יא? איז און יעצט האט מען זיי מזים געווען די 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 חברה, איז יעצט וואס דארפן זיי צאלן? זיי האבן געוואלט מפסיד זיין דמי עין, דארפן זיי צאלן דמי עין פאר די עבד. דאס איז די ברייתא לויט רבא. וואס זעט מען פון דעם? אז אפילו אפילו די עדים אפילו די עדים זענען געווען מוכחש פון זיי, אפילו די אמצעי האט זיך געדינגען מיט די מיט די די צוויי חברה האבן זיי מכחיש געווען איינער דעם צווייטן, אפילו הכי זאגט מען נישט אקעי יעצט ענק קומען אריין זענען ענק זענען ענק זענען ענק מוכחש ווייל זיי זאגן פארקערט, און ממילא זאל זאל ענק נישט האבן קיין דין הזמה, ניין, מכל מקום איז יא דא א דין הזמה. פיין, דאס איז וואס מ'האט נעכטן געזען. קומט אביי און אביי זאגט ניין, דאס איז קיין ראיה פון דא, פארוואס זאל איך קענען זאגן אן צולייגן א דריטע כת עדים קען איך זאגן די ברייתא, איך וואס וואס אביי טוט אזוי, ער נעמט ארויס די חברה דא, און ער זאגט, ער זאגט אזוי, ער נעמט ארויס די ערשטע גרופ פון עדים און ער לייגט דא, און מען זעט נישט דא, אבער ס'איז געווען דא נאך א גרופ, די צוויי רויטע זענען א דריטע גרופ יא, סאו וואס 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 אביי טוט, ער לייגט דא צו, ער לייגט דא צו שן ועין, ער זאגט אז ערשט קומען די חברה, די חברה זאגן אז ס'איז געווען ערשט די אויג און נאכדעם די ציין, און נאכדעם קומען זיי און זיי זענען מק זיי זענען מזים און מכחיש, זיי טוען ביידע. זיי זאגן, די מעשה איז נישט געווען, ערשטנס, עמנו הייתם. יא, עמנו הייתם ווען ענק זאגן אז די מעשה אויף זונטאג. אז זונטאג זאגן די די מעשה, זיי זאגן אז מאנטאג איז געווען די מעשה. פארשטייסט וואס איך זאג? זיי זאגן אז די מעשה איז נישט געווען אזוי ווי דו זאגסט אז עס איז געווען א עין מיט א שן. די מעשה איז געווען, און עס איז נישט געווען זונטאג ווייל ענק זענען סתם ליגנערס. די מעשה איז געווען מאנטאג, און מאנטאג איז געווען שן ועין. קומט אויס מיט די עדות האבן זיי געוואלט מפסיד זיין פאר די אדון די דמי די דמי ה העין. הא? האט געוואלט געבן די שן די ערשטע. ניין דא דא ער גייט ארויס לחירות מיט די עין, איז וואס דארף מען צאלן די שן? זאגן זיי ליגנער, עמנו הייתם. איז איז וואס האט די ערשטע געוואלט מפסיד זיין פאר די עבד? וויל מפסיד זיין פאר די עבד די עין, און ממילא דארף מען צאלן די עין, און דאס איז פשט אין די ברייתא. פיין. זאגט אביי מנא ממאי, וויאזוי ווייס איך אז עס איז מוכרח אין די ברייתא וואס איך זאג אז עס איז מוכרח אין די ברייתא וואס איך זאג אז אז ס'איז נישט דא דא נאך א כת פון עדים. מדסיפא במיפך והזמה רישא נמי במיפך והזמה. היות די סיפא רעדט פון מיפך והזמה, און דאס וועט ער מוכיח זיין אין א מינוט, רעדט די רישא אויך פון מיפך והזמה. דקתני סיפא. דאס וואס אונז האבן יעצט געזען איז די רישא. וואס וואס שטייט אין די סיפא? מודיעני איש פלוני שהפיל את שן עבדו וסימא את עינו, שהרי העבד אומר כן, יא די עין איז נאכדעם, ונמצאו זוממין ומשלמין דמי עין לרב. סאו די מעשה וואס שטייט דא אין די סיפא איז אביסל אנדערש. וואס שטייט אין די ברייתא? אזא מעשה, יא שטייט נאר די מעשה. אזוי שטייט אז געווען שן ועין. שהרי העבד אומר כן, ווייל ס'לוינט זיך פאר די עבד. נאכדעם נמצאו זוממין. יא, זיי ווילן מחייב זיין די רב מיט די עין, און יעצט נמצאו זוממין די כת. יא, דאס איז כת אח, דאס איז די ערשטע כת. איז זיי, איז זיי, זיי ווילן מחייב זיין די די דמי עין ודאס. קומט יעצט א צווייטע כת, און נאכדעם, זיי זאגן אז ס'איז געווען עין און שן. איז זיי ווילן מחייב זיין די שן, איז קומט אויס אז די ערשטע כת האט געוואלט מחייב זיין די עין פאר די אדון, איז דארפן זיי צאלן, איז זיי וועלן דארפן צאלן דמי עין פאר די אדון. אזוי שטייט אין די צווייטע, אין די סיפא. גייט אביי טענה'ן אזוי, א מורא'דיגע טענה. ער זאגט דא קענסטו נישט צולייגן, דא קענסטו נישט מאכן א הכחשה והזמה. ער זאגט אזוי, וואס לויט רבא האט מען צוגעלייגט, ס'פעלט אין די ברייתא א סטעפ, האט מען צוגעלייגט אין די ברייתא נאך א נאך א נאך א כת עדים. זאגט אביי אין די סיפא גייסטו נישט קענען דאס טון, פארוואס? ווייל וואס איז די מעשה אין די סיפא? די ערשטע כת זאגט לטובת העבד, שן ועין, דאס מיינט אז מען דארף צאלן זיבעציג טויזנט דאלער פאר די אויג יעצט. קומט די צווייטע כת און זאגט ממה נפשך, וואס זאגט די צווייטע כת? זאגט די צווייטע כת אז סתם ענק זענען זוממין און ס'איז גארנישט געשען דא, מיענינג סתם דו זאגסט אז ער האט אים בלינד געמאכט און איך זאג לידע, די מעשה איז קיינמאל נישט געשען, איז געווען אן עקסידענט, ס'האט גארנישט מיט די רב. אויב זאגט ער דאס, דעמאלטס דארף זיין, דארף די ערשטע כת נישט צאלן א אויג, דארף די ערשטע כת צאלן א גאנצע עבד. ער האט דאך מפסיד געווען א גאנצע עבד. איז פיין. איז מוז דא זיין אז די צווייטע כת האט געמאכט א מיפך והזמה. די צווייטע כת איז אריינגעקומען זיי האבן געזאגט אונז זעמער מסכים צו דיך אז די עבד דארף ארויסגיין לחירות. יא אבער אויב מיר זענען נישט מסכים דארף זיי דארף די ערשטע צאלן א גאנצע עבד. אונז זעמער מסכים אז די אז ס'איז געווען דא א שן ועין. נאר ס'איז נישט געווען שן ועין, ס'איז געווען עין ושן. איין מינוט, יעצט איי דא קענסטו דאך אויך צולייגן א דריטע כת און מאכן ווי רבא, איז ער טענה'ט, אביי טענה'ט אז פון דא איז א ראיה אז ס'נישט דא דא קיין הכחשה והזמה, הער, אביי טענה'ט אזוי, ווען די צווייטע כת קומט אריין אין בית דין, און זיי ווילן דא מחייב זיין נאר מינינג אזוי, נישט די צווייטע כת, ווען דו ווילסט נישט לערנען ווי מיך, יא, איך האב דאך געלערנט מיפך והזמה, וואס שטייט אין די ברייתא? די ברייתא שטייט אז מען האט מזים געווען די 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 כת עדים וואס האט געזאגט שן ועין, שהרי העבד אומר כן. וואס איז די מעשה? עסטו צולייגן דא פריער א אנדערע כת? יא, וואס גייסטו, וואס איז דיין עצה? וואס איז רבא'ס עצה אין די ערשטע ברייתא געווען? אז פאר די ברייתא האט ער צוגעלייגט נאך א מעשה, אז פריער איז געווען עדים וואס האבן געזאגט עין ושן, יא, אזוי וואלט רבא געדילט מיט דעם, און אזוי זעסטו אז די מיטלסטע דא וואס מ'האט מזים געווען, וועם האט מען מזים געווען? מ'האט מזים געווען די די חברה וואס זאגן שן ועין, יא, מ'האט מזים געווען די חברה. איז דו ווילסט זאגן, איז איז דו ווילסט דא אויכעט זאגן אז דא רעדט מען פון הכחשה. אז ס'איז געווען די הכחשה פארדעם גייסטו דארפן זאגן אז פארדעם איז געווען חברה וואס האבן געזאגט עין ושן. יא? פארדעם איז געווען חברה וואס האבן געזאגט עין ושן, זענען אריינגעקומען עדים וואס האבן געזאגט שן ועין, מ'האט זיי מכחיש געווען, און זיי דארפן צאלן דמי עין לרבו, זעסטו פון דעם אז ס'איז הכחשה תחילת הזמה, אזוי האסטו געזאגט, דו קענסט עס נישט זאגן, ווייל דא ווען, לאמיר זאגן עס קומען ערשט אריין עדים וואס זאגן עין ושן, נאכדעם קומען אריין עדים וואס זאגן שן ועין, איז די עדים גייען מיר נישט אויסהערן, ווייל זיי זענען מוכחש פון זיי, און זיי ווילן מחייב זיין מער פון זיי, זיי ווילן מחייב זיין נאך זיבעציג טויזנט דאלער, איז דאס אין די דו פראסעס גייט מען עס קיינמאל נישט פראסעסן, מען גייט עס ארויסווארפן, ווייל ווי דו ווילסט דא מחייב זיין זיבעציג טויזנט דאלער מער ווי זיי, ענק זענען ביידע מכחיש, איך גיי דיסקאונטן די מינימום, איך גיי נאר טוהן די, און ממילא מ'גייט קיינמאל נישט אנקוקן די צווייטע חברה, גייען זיי קיינמאל נישט צוקומען צו ווערן עדים זוממין, ווייל עדים זוממין קען נאר ווערן נאך עדים זענען אדורך א פראסעס, און נאך עדים וואס גייען אדורך א פראסעס קען מען זיי, און זיי ווערן זוממין, דעמאלטס געבט מען זיי די קנס פון עדים זוממין. וואס? ניין אפילו דו זאגסט הכחשה תחילת הזמה, איין מינוט. נו, און וואס גייט, און וואס גייט געשען? נאו פראבלעם, לאמיר גיין, נו, עס קומט איינער נאכדעם. גערעכט, ניין, סאו אבער די שאלה איז, אין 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 די ערשטע קעיס פון רבא, אין די ערשטע קעיס פון רבא, איז געקומען ערשט די חברה, איז געקומען ערשט די חברה, שן ועין, אקעי? שן ועין איז זיי ווילן, זיי, זיי, זיי ווילן דא מחייב זיין זיבעציג טויזנט דאלער פאר די, פאר די אדון, אקעי? קומען זיי און זיי זאגן אז די אויג איז געווען שפעטער און מ'קען נאר מחייב זיין טויזנט דאלער. סאו בית דין זאגט, יו נאו וואט? בעצם, בעצם ענק, ענק, יו קענסל איטש אדער אוט, אבער וואס קומט ארויס פון ביידע פון ענק איז טויזנט דאלער. איז ממילא בית דין הערט אויס פאר די צווייטע פאר די צווייטע גרופ פון מענטשן. יא, אפילו מען הערט זיי ביידע אויס, אבער היות די ווייניגער איז געקומען צווייטע, איז איז אפילו זיי זענען מוכחש, זיי זענען מכחיש איינער דעם צווייטן, אבער זיי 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 גייען גענוג אדורך די פראסעס פון מען נעמט אן זייערע עדות, וואס סוף כל סוף מען ווארפט טויזנט גייט מען מחייב זיין. און ממילא נאכדעם ווען זיי ווערן ניזם איז האט מען זיי גענוצט אין בית דין כאטש. דו קענסט נישט מזים זיין איינער וואס דו ווארפסט אים ארויס פון די טיר פאר ער קומט אריין. די פראבלעם איז אין די קעיס קענסטו מיר נישט זאגן אז אז פאר זיי זענען געקומען זענען זיי געקומען, ווייל דעמאלטס ווארף איך זיי ארויס. איך הער זיי בכלל נישט אויס. דאס איז אביי'ס פוינט. לאמיר זען אינעווענדיג, אפשר וועט מען אביסל בעסער פארשטיין. במאי מדסיפא במיפך והזמה, רישא נמי במיפך והזמה. איז וואס ער, דקתני סיפא, מודיעני איש פלוני שהפיל את שן עבדו וסימא את עינו שהרי העבד אומר כן. אז ערשט איז געווען שן נאכדעם איז געווען עין, אוודאי לוינט זיך דאס פאר די עבד, האסט נאך א באנטש געלט. ונמצאו זוממין איז משלמין דמי עין לרב. זאגט ער היכי דמי. אי דלא קא מודו לבתרא בחבלה כלל, אויב די צווייטע גרופ פון עדים זענען נישט מודה אז דער בעל הבית האט דא געמאכט א חבלה אין די עבד, דמי כוליה עבד לרב בעי שלומי ליה, וואלט ער געדארפט צאלן א גאנצע, וואלט ער געדארפט צאלן א גאנצע עבד. אלא פשיטא דקא מודו כולהו בחבלה זענען אויך מודה בחבלה, ודקא אפכינהו ואזמינהו. יעצט האלד איט, האלד איט, ער דארף זיך ווייטער מסביר זיין. והיכי דמי, און ווי אזוי רעדט מען? אי דקא מאחרי עכירה. ער זאגט א מורא'דיגע זאך אביי. לויט אים איז דאס וויכטיג, לויט רבא האט מען נישט געדארפט אריינגיין אין די פלאנטער. אבער אביי זאגט וואס, לאמיר פאוקעסן אויף די מעשה, וואס איז געשען? זונטאג קומען עדים און זיי זאגן אז דער באלעבאס האט מפיל געווען שינו שן ועין. דאס איז זונטאג. אקעי? זונטאג. מאנטאג קומען עדים און די עדים זאגן אז דעמאלטס זונטאג וואס דו האסט, נישט דעמאלטס זונטאג, יא די, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. זיי זאגן אזוי, זיי די די ערשטע עדים, ניין, די עדים זענען נישט געקומען זונטאג. די עדים זאגן אז זונטאג איז געווען איז געווען א מעשה פון שן ועין. קומען עדים שפעטער, קען אויך זיין ס'איז געווען מאנטאג, אבער זיי די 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 עדים זאגן אז ערשטנס עמנו הייתם אויף זונטאג, און מאנטאג איז געווען א מעשה פון עין ושן. אקעי? איז יעצט, איז יעצט פרעגט אביי נאך אלץ, אפילו זיי זענען מודה אז מאנטאג איז געווען א מעשה פון עין ושן, זונטאג אבער איז דער עבד געווען א נארמאלע עבד. עס קומט אויס ווען איך האב געזאגט פאלשע עדות און איך האב געוואלט שלא בדין ארויסנעמען יענעמ'ס עבד, דארף ער צאלן א גאנצע עבד, נישט קיין חילוק וואס איז געשען נאכדעם, עט די פוינט ווי די ערשטע עדים האבן געזאגט אז זונטאג איז די איז געווען די מעשה. איז אויב אזוי איז איז און ס'איז נישט געווען אמת, איז גייט מיך נישט אן וואס געשעהט מאנטאג, זיי האבן געוואלט דא און פארלירן איינעם א עבד דארפן זיי צאלן א גאנצע עבד. מוז זיין אז די מעשה אז זיי זאגן אז די מעשה איז נישט געווען, דו זאגסט אז זונטאג איז געווען שן ועין, איך זאג אז פרייטאג איז געווען עין ושן. יא? מינינג פאר די מעשה וואס דו זאגסט אז עס איז געווען שן ועין, זאגן אונז אז עס איז געווען עין ושן, און ממילא און ממילא די עבד האט שוין געדארפט ארויסגיין לחירות. ממילא איז עס שוין געווען א בן חורין דעמאלטס. פארוואס דארף מען זאגן אז עס איז געווען פאר די. ווייל אויב נישט, ווייל אויב נישט, יעדע מאל, יעדע מאל וואס דו וואס דו קומסט זאגן וואס וואס איינער קומט איינער זאגט עדות שקר ארויסצונעמען געלט, עט דעט פוינט, עט דעט פוינט איז די מעשה נישט אמת, עט דעט פוינט איז דער עבד נאך געווען א גאנצע עבד ביי די אדון, א נארמאלע עבד. דו זאגסט אז זונטאג איז דער עבד ארויס לחירות. אז זיי זאגן פרייטאג. ס'קען זיין די זעלבע צייט. עס זענען גייט ארויס לחירות עניוועי, די שאלה איז צו עס איז געווען שן עין אדער עין שן. ניין, עמנו הייתם, עס קען נישט עכט זיין. עס איז עדים זוממין, יא, עס איז עמנו הייתם, איז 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 וואס גייסטו זאגן? סאו גייסטו זאגן אז ס'איז נאכדעם, איז דעמאלטס וואלטן ערשטע געדארפט צאלן א גאנצע עבד, עסטו זאגן עס איז געווען פריער, גראדע נאך אלץ דא א פראבלעם פון פריער, ווייל אפילו פריער, די הלכה איז אז מען ווערט נאר עדים זוממין אויב ס'איז אויב אויב די אויב די קלעים איז פראסעסד אין בית דין, און אויב על פי די עדים האט מען מחייב געווען געלט. יא, יעצט די פראבלעם איז אז, איים סארי, איך וואלט זאגן א אנדערע זאך, אז א עבד גייט נאר ארויס לחירות אין בית דין, א עבד ווען די ווען די אדון שטויסט אים ארויס א ציין גייט ער נישט ארויס לחירות, ער גייט נאר ארויס לחירות אין בית דין. איז דאס אז פרייטאג האט ער אים ארויסגעשטויסן א ציין, ס'נעמט נישט אוועק די פאקט אז זונטאג איז דער עבד נאך געווען א גאנץ א נארמאלע עבד ווייל ס'נאך זענען נאך נישט געווען אין בית דין. קיצור, אביי קומט צו סוף פסוק אז מ'דארף דא רעדן אז דער עבד איז ארויס שוין לחירות, דער עבד איז ארויס לחירות, מינינג אזוי, בית דין האט גע'פסק'נט אז דער אדון דארף ארויס משחרר זיין זיין עבד ווייל ער האט געמאכט א מעשה פון עין און פון שן ועין. אקעי? יעצט, ער האט געמאכט א מעשה פון שן ועין, אזוי האט מען געפסקנט אין בית דין. דער אדון שן און עין. ווען? לעצטע וואך דאנערשטאג. יעצט, דער אדון איז אוועקגעלאפן, ער האלט נישט ביים פאלגן בית דין. קומט ער צו א נייע בית דין, קומען עדים, און עדים זאגן שן ועין. איים סארי, עין ושן. און מ'האט זיי מזים געווען. יא, לאמיר לאמיר עס אדורך לערנען אינעווייניג. זאגט ער אזוי, אלא פשיטא דקא מודו כולהו בחבלה ודקא אפכינהו ואזמינהו בהיכי דמי, אי דקא מאחר עכירי, אויב די צווייטע די מזימין זאגן אז עס איז געווען נאכדעם הני בתראי, זענען זיי נאכדעם, זענען זיי נאך די ערשטע עדים, און ממילא קומט אויס אז קומט אויס אז בשעת וואס די ערשטע עדים האבן געזאגט אז עס איז געווען נאר א מעשה, איז דער עבד געווען א נארמאלע עבד, אכתי דמי עבד לרבו בעי שלומי דארפן זיי צאלן א גאנצע עבד, דמחייב ליה גברא ווען זיי זאגן אז דער אדון האט האט געדארפט ארויסשיקן זיין עבד אכתי גברא לאו בר חיובא. דער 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 בעלעבאס האט נישט געדארפט ארויסשיקן זיין עבד ווייל דער עבד האט נאכנישט געהאט צו מזיק זיין עבד דעמאלטס. קומט אויס אז ווען די ערשטע כת האט געזאגט אז דער בעלעבאס האט געטון דארף משחרר זיין זיין עבד, איז דער עבד נאך געווען א איז דער עבד נאך געווען א עבד. קלעים פון די צווייטע גרופ איז פאר די ערשטע גרופ, כאילו אין טיים אז די מעשה איז געווען איז אויב איז הני בתראי. ניין דאס גייט מען יעצט זאגן. איז אזוי אי לא עמד בדין אכתי דמי כולי עבד לרבו בעי שלומי אויב זיי נאכנישט געווען אין בית דין דארפן זיי צאלן א גאנצע עבד פארוואס דאכתי גברא לא מיחייב עד דעמד בדין לא מיחייב אלא דעמד בדין. פיין. אזוי לערנט אביי אין די ברייתא. מוז פשוט אוועקשטעלן זאל זיין קלאר. אביי אביי לערנט די ברייתא אז אז זונטאג אז אז די מעשה איז געווען אזוי. ס'קומט אין בית דין ס'קומט אין בית דין די ערשטע די מעשה איז אזוי. ס'איז געווען א אדון וואס האט וואס האט מפיל געווען שן ועין פון פון די עבד. זענען געגאנגען אין בית דין. בית דין האט אים געצווינגען ער דארף ער דארף משחרר זיין זיין עבד. אקעי? פיין. יעצט, דער אדון לויפט אוועק. דער עבד נעמט אים צו א צווייטע בית דין. ער לויפט ער נעמט אים אין בית דין. און די עדים קומען דא זאגן אז ס'איז געווען א מעשה פון עין ושן. איין מינוט. איין מינוט, איין מינוט. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. נאכאמאל, די אמת איז, עין ושן, דאס סך הכל פראגרעמען אז עין קאסט אסאך געלט, שן קאסט ווייניגער געלט. אקעי? אקעי, און די צווייטע זאך וואס מען רעדט פון, דאס גייט ער דארפן צאלן. ווייל די ערשטע זאך מיט דעם גייט די עבד ארויס לחירות, און די צווייטע זאך דארף מען צאלן. איז יעצט, וואס וואס איז דא געשען איז, אז די די עבד, די עבד איז דא, איז אזוי, ווי ווי אביי, לאמיר אוועקשטעלן ווי אביי האט געלערנט. אביי לערנט אזוי, אז די די עבד איז שוין געהאט געווען מחויב, די אדון איז שוין געווען געהאט געווארן מחויב אין בית דין צו צאלן דמי עין. ער איז אנטלאפן. יעצט קומען פרישע עדים אין א נייע בית דין און זיי זאגן נאר דמי שן. און מען זיי שהרי שהרי ניין אונז נעמען דאך די סיפא. סארי. אונז נעמען די סיפא. די סיפא איז פארקערט, איים סארי. אין די ערשטע בית דין איז געווען, אין די ערשטע בית דין איז געווען, יא, די ערשטע בית דין איז געווען עין ושן. ער דארף נאר צאלן ווייניגער. נאכדעם קומט מען דא אין בית דין, יא נאכדעם קומט מען דא אין בית דין, דער אדון איז אוועקגעלאפן, נישט געהאלטן ביים צאלן די דמי שן. ער קומט דא אין בית דין, און ער האט געברענגט עדים אז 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 שן ועין. אקעי? די עבד, די עבד, די עבד האט געברענגט עדים אז שן ועין אז מען דארף אים צאלן אסאך געלט, שהרי העבד אומר כן. יא? עס קוק אין די סיפא שטייט שהרי העבד אומר כן. די עבד ברענגט עדים אז מען דארף צאלן שן ועין, מען דארף צאלן די עין. יעצט איז מען מזים די צווייטע כת, דארפן זיי צאלן דמי עין לרב. יא? איז די מעשה איז גאנץ סטרעיט פארווארד, נאר די פראסעס ווי אזוי מען האט געדארפט אהין קומען ווייל ס'דא דא א באנטש סטעפס, ווייל אויב מען נעמט ארויס עני פון די סטעפס גייט אויסקומען אז די אז די עדים דארפן צאלן א גאנצע עבד נישט נאר א אויג, ווייל אויב די עבד אויב די דאס האט מען געשמועסט ווייל אויב לאמיר זאגן זיי די נארמאלע וועג פון הזמה אז זיי זענען געקומען זונטאג און זיי האבן געזאגט מאנטאג נישט ווי די מעשה נאר פארקערט. איז דעמאלטס קומט אויס אז די טאג פריער איז איז ער נאך נישט געווען דאס. בקיצור דאס איז די דאס איז די אלץ מ'האט געדארפט. סאו ס'איז נישט אזוי קאמפליקעיטעד. יא. איין מינוט, איך בין מסכים ס'איז קאמפליקעיטעד אבער אבער די באטאם ליין איז סימפל, ניין אבער נישט נאר דעם, נאר אויב דו גייסט צוריק און דו שטעלסט אוועק יעדע סטעפ פארוואס ס'איז נעסעסערי וועסטו פארשטיין אז יעדע סטעפ ווען נישט און מען טוט אויף יענע נקודה וואלט אויסגעקומען אז עט די פוינט ווען די, דאס איז די נקודה דא, אז עט די פוינט ווען די עדים האבן האבן געזאגט זייער ליגנט האבן זיי געוואלט נעמען א עבד וואס דארף נישט ארויסגיין לחירות און ממילא מען דארף צאלן די גאנצע עבד. על כל פנים. על כל פנים לאמיר גיין. איז שטייט אזוי, אמר ליה רב אחא בריה דרב איקא לרב אשי, דיוקא דרבא מהיכא? אונז האבן נאך ווייט פון געענדיגט רבותי. אקעי, דאס איז סטעפ וואן. דיוקא, דאנט ווארי, מיר דארפן דילן מיט דעם מארגן. דיוקא דרבא מהיכא? ווי האט רבא מדייק געווען אז ס'איז יא דא דא הכחשה והזמה? איז אזוי, אילימא מרישא, וועסטו זאגן ביי די רישא, מען דארף דא אוועקשטעלן וואס די רישא איז, דאנעט מ'געדענקט נאך וואס די רישא איז? סאו לאמיר עס אראפשרייבן. איין מינוט, לאמיר עס אראפשרייבן, נעמען א סעקנד. יא יא, רייט, סאו איז דא דא אזוי, ס'איז דא דא. איין מינוט. איין מינוט, איין מינוט. איין מינוט. זאגט אזוי, יא? דאס איז דאס אבער דאס איז די רישא, יא? די ערשטע זאגן שן ועין, צווייטע זאגן עין ושן שהרי שהרי האדון אומר שהרי האדון אומר כן, יא? די אדון האט אינטערעס עס זאל זיין שן. און וואס איז געשען? און נאכדעם האט מען זיי מזים געווען, יא? יעצט מאך איך איין ליין, דאס מיינט מען האט זיי מזים געווען, מען האט זיי מזים געווען. איז יעצט, איז זאגט ער אזוי, אויב רבא לערנט זיין דין פון הכחשה תחילת הזמה פון דא, האט ער א פראבלעם. פארוואס? ווייל דא עכט, וויפיהל זיי זענען מוכחש געווארן, זענען נישט עכט אינגאנצן מוכחש געווארן. ווייל סוף כל סוף, וואס גייט בית דין טון יעצט? וואס טוט בית דין יעצט? יעצט, לאז אפ די רויטע ליין, וואס טוט בית דין יעצט אין אזא קעיס? וואס גייט בית דין טון? די זאגן צוויי עדים זאגן שן ועין, צוויי עדים זאגן עין ושן, וואס דארפן זיי טון? קענסט זיי זאגן אז סך הכל דאס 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 קאסט אכט טויזנט און דאס קאסט 2000 איז בית דין מחייב זיין 2000 יא? איז סוף כל סוף זיי זענען נישט מוכחשים, ווי ווייט זענען מוכחש מען נוצט זייער עדות. איז דו ווילסט מיך זאגן הכחשה תחילת הזמה אז אפילו איך ווארף איינעמס עדות אין די גארבידזש, אפילו הכי קען איך אים נאכדעם מאכן עדים זוממין. און וואס איז מיין ראיה? מיין ראיה איז אז דא גייט די הלכה זיין אז ער דארף צאלן דמי עין לעבד. אזוי די הלכה, רייט? איז איך פארשטיי נישט, אז ער גייט דארפן צאלן די 8000, ווייל ער געוואלט מפסיד זיין די 8000. אויב זיי נמצאו זוממין, גייען זיי דארפן צאלן די 8000 פאר די עבד. זאגט, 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 זאגט די גמרא, ס'קען נישט זיין אז רבא לערנט פון דא הכחשה תחילת הזמה, ווייל דאס איז א שוואכע ראיה. ווייל דא סוף כל סוף די צווייטע עדים, מ'נעמט זיי אויכעט אן. ס'איז נישט כאילו מ'ווארפט זיי ארויס. די נקודה וואס רבא וויל אויפטון איז אז אפילו עדים וואס מ'ווארפט ארויס פון בית דין, וואס לכאורה וואלסטו געמיינט דעמאלטס, אקעי, אויב אזוי איז קען מען שוין נישט מאכן קיין עדים זוממין, ווייל זיי זענען נישט קיין גוטע עדים. איז אפילו הכי קען מען מאכן מיט זיי עדים זוממין. פון דא איז א שוואכע ראיה. וואס מאכסטו א פאני פעיס הערשי? האט ער נישט געלערנט דריי אז ס'איז געווען נאך א כת עדים? ניין, אבער די די איז א צוגעלייגט, די שן ועין איז א צוגעלייגטע כת. יא יא, די דריטע איז די רויטע ליין דא וואס האט זיי מכחיש געווען. און ממילא די דיפאלט גייט צוריק צו די שן ועין. יא, איז אמר איז אמר ליה רב אחא בריה דרב איקא לרב אשי דיו כדרבא מהכא אילימא מרישא רישא מי קא מכחשי אמיצאי, די מיצאי די די צווייטע וואס די מיטעלסטע איז זיי זענען מוכחש כיון דאי לא מצאו מסהדותא אויב זיי קומען נישט אויב אויב די רויטע ליין דא קומט נישט אן איז איז כוותייהו קא קיימי דדינא כוותייהו פסקינן יש בכלל מאתים מנה אז בכלל די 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 בכלל די 8000 פון די ערשטע איז דא די 2000 פון די צווייטע און ממילא ווען אונז זעמער מחייב די 2000 איז עס על פי ביידע עדים אפילו על פי די צווייטע אויך און פון דא זעסטו הכחשה תחילת הזמה דאס איז עפעס א גרויסע הכחשה הלכך קמאי דקא מתכחשי, מיצאי לא מתכחשי מידי. פארקערט איך קען אנקוקן אז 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 די ערשטע זענען די וואס איז מוכחש, די צווייטע זענען קיינמאל נישט מוכחש, סוף כל סוף בית דין גייט אויספירן די צווייטע'ס הלכה, און נאכדעם קומט די עדים זוממין און וועגן דעם דארפן זיי צאלן ווייל עס איז נישט קיין מוכחשים. איז איז אויב אזוי אמר ליה רבא אמר ליה רבא סבר אנדערש, מען רעדט דא פון די סיפא, מדרישא בשלש כיתות סיפא נמי בשלש, ודייק מסיפא. וואס איז די מעשה פון די סיפא? עס שטייט אזוי, כגון דאתו בי תרי ואמרי הפיל שינו וסימא את עינו, די זעלבע מעשה ווי דא, ווי ווי מען זעט דא, ופסקינהו לדינא אפומייהו, מען האט גע'פסק'נט אז מען דארף געבן 8000, ואתו בי תרי אחריני, עס קומען אנדערע צוויי ואמרי סימא את עינו והפיל שינו, דקא מכחיש להו להני קמאי ונמצ אז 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 פשט איז אזוי, ער זאגט בית דין האט גע'פסק'נט אז מען דארף געבן 8000. אקעי, יעצט זענען געקומען די אנדערע חברה, און זיי האבן געזאגט עין און שן, אקעי, זיי האבן געזאגט עין און שן, דקא מכחשי להו להני קמאי ונמצאו זוממין, ונמצאו זוממין קמאי. זיי קומען דא, בית דין האט מחייב געווען, זיי בית דין האט מחייב געווען, די, וואס איז געשען איז אזוי, זיי זענען געקומען, מען האט מחייב געווען 8000, קומען די צווייטע, און די צווייטע זאגן אז 2000, אקעי? סאו יעצט, בית דין גייט שוין נישט קענען ארויסנעמען די 8000, ווייל בית דין האט די 2000. אקעי, יעצט, איין מינוט, קען איך ליינען וואס איז דא געשטאנען. יעצט, זיי זענען געווארן אויס. זיי זענען געווארן אויס, גייט מען דארפן צאלן, איז אפילו זיי האבן זיי שוין מכחיש געווען, אפילו, אפילו די צווייטע גרופ האט מכחיש געווען שוין די ערשטע גרופ, אפילו הכי, גייען זיי אויך דארפן צאלן, גייט מען ווייטער דארפן צאלן 8000. און פון דא איז א ראיה אז הכחשה תחילת הזמה. און מסביר וואס איך זאג. פארקערט איז געווען זייער פארשטענדליך. מיינינג אזוי, אויב אויב זיי קומען ערשט און זיי קומען נאכדעם, און יעצט גייט מען צאלן 2000, און יעצט האט מען זיי מזים געווען, האסט נישט קיין ראיה אז הכחשה תחילת הזמה, ווייל מען האט נישט ארויסגעווארפן זייער עדות אין בית דין. דו האסט דעם א קעיס ווי מען ווארפט ארויס זייער עדות אין בית דין, דא האט מען נישט ארויסגעווארפן, זאגט ער וועגן דעם נישט זיי זענען ניזום געווארן, זיי זענען ניזום געווארן. קומט אויס אז אפילו פאר מען האט זיי מזים געווען האט מען געדארפט ארויסווארפן די איבעריגע 6000, עס קומט אויס זיי זענען געווארן מוכחש שוין, ווייל זייערע זעקס איבעריגע 6000 האט מען געדארפט ארויסווארפן אין בית דין. אפילו אויך נאכדעם ווען מען זאגט אז זיי זענען זוממין, דארפן זיי ווייטער צאלן, און מען זאגט נישט okay זיי זענען עדים מוכחשים, מען האט ארויסגעווארפן זייער עדות, מען האט נאר גע'עקט על פי די עדות. אפילו מען האט ארויסגעווארפן זייערע עדות קען מען זיי נאך אלץ מזים זיין. דאס איז די ראיה פון רבא. בענצי? ניין. מיינינג אזוי, די שאלה איז אזוי, איין, די ערשטע group, לאמיר, לאמיר, לאמיר סתם פארגעסן פון, פון שם ועין. די ערשטע group האט געוואלט מחייב זיין 8000 דאלער, די צווייטע group האט געוואלט מחייב זיין 2000 דאלער, וואס טוט מען אין אזא case? מחייב 2000 דאלער. זאגט רבא, יעצט אויב מ'איז מכחיש די צווייטע group, דארף די צווייטע group צאלן 8000 דאלער, מ'איז מ'איז זיי מזים, I'm sorry. אויב מ'איז מזים די צווייטע group, דארף די צווייטע group צאלן 8000 דאלער. זעה איך פון דעם אז הכחשה תחילת הזמה. ווייל בעצם די צווייטע group האט מען קיינמאל נישט אויסגעהערט. ווארט, איך זאג די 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 ערשטע step. די ערשטע step איז געווען אז מ'האט געוואלט מוכיח זיין פון דעם אז די צווייטע group קען מען מזים זיין אפילו מ'האט ארויסגעווארפן זייערע עדות, אפילו אויך קען מען זיי מזים זיין. זאגט די גמרא נישט קיין שום ראיה. At the end of the day, די צווייטע group בעצם הערט מען נאר זיי אויס. ווייל זיי זאגן 2000 און מ'טוט 2000. און די fact אז מ'קען זיי מזים זיין איז ווייל זיי האבן א legitimate עדות. איז נישט דאס איז געשען. ס'איז געקומען 8000. נאכדעם איז געקומען 2000. וואס איז געשען איז, מ'ווארפט ארויס דאס איבעריגע 6000. קומען יעצט זוממין, איז ער מכחיש די 8000. און יעצט, איז אויב אזוי, איז אזוי. בשלמא איך זאג הכחשה תחילת הזמה איז אפילו אונז האבן שוין געהאט ארויסגעווארפן די איבעריגע, די 8000 עדות, די 8000 עדות, איז, איז, איז קענסטו זיי מזים זיין. אויב דו האלטסט נישט אז הכחשה תחילת הזמה, ווי קענסטו מזים זיין זיי? פיין. ווי האלט מען אין די גמרא? אלא שמע מינה, הכחשה תחילת הזמה. ווי ווי ודייק מסיפא כגון דאתו בי תרי ואמרי הפיל את שינו ושם עינו ופסקינן לדינא אפומייהו ווי די ערשטע וואס האט געזאגט 8000 ואתו בי תרי אחריני ואמרי שים עינו והפיל את שינו דאס איז נאר 2000 קא מכחשי להו להנהו קמאי אז זיי זענען מכחיש די קמאי ממילא קען מען שוין נישט ארויסנעמען דא 8000 ונמצאו זוממין קמאי, און די 8000 איז געווארן זוממין נאכדעם וואס מ'האט זיי שוין מכחיש געווען און נאכדעם וואס מ'האט established אז מ'קען נישט act ן מיט זייערע עדות, משלמין דמי עין לרב, אי סלקא דעתך הכחשה לאו תחילת הזמה, אמאי משלמי, פארוואס דארפן זיי צאלן די איבעריגע 6000 דהא אכחשו להו מעיקרא? מ'האט דאך זיי שוין מכחיש געווען, שמע מינה הכחשה תחילת הזמה. ואביי אמר לך, בשלמא רישא לא סגי דלא שלש כיתות. די די רישא מוזטו זאגן שלש כיתות, איך פארשטיי פארוואס אין די רישא מוזטו זאגן שלש כיתות. שהרי קתני הרב אומר כן. ווייל אויב נישט, איז נישט קלאר פארוואס ס'לוינט זיך פאר די רב צו זאגן אז דיין עבד דארף ארויסגיין בכלל. אלא סיפא, למה לי שלש כיתות, הרי עבד אומר כן. עבד כל דהו מימר אמר דניחא ליה דניפוק לחירות. אין די רישא מוזטו דארט צולייגן א מעשה. פארוואס מוזטו צולייגן א מעשה? ווייל ס'שטייט אז די אדון קען באשטיין זיין עבד זאל ארויסגיין. פארוואס זאל די אדון קענען באשטיין די עבד זאל ארויסגיין? מוז זיין אז דער עבד גייט anyway ארויס, נאר ער קען באשטיין ער זאל ארויסגיין עס זאל אים קאסטן ווייניגער געלט. וועגן דעם האסטו א קשיא מוזטו invent ן א נייע מעשה. אבער אין די סיפא שטייט אז די עבד וויל אזוי. נו, די עבד וויל, וואס איז א חילוק פון די עבד עין שן שן עין? די עבד וויל ארויסגיין ווייל ער וויל ארויסגיין. ס'איז נישט קיין ראיה ווען איך זאג אז די עבד וויל ארויסגיין איז דא דא נאך א חלק פון די מעשה. און ממילא, די עבד וויל ארויסגיין אפילו ער גייט נישט מאכן קיין סאך געלט, נישט קיין נפקא מינה. אפילו, אפילו ער דינגט זיך נישט אויף א פריערדיגע מעשה. מתקיף לה רבי זירא אויף די גאנצע אויף יעדעם איינעם דא. אימא סיפא. I'm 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 sorry. סימא את עינו, ניפוק בעינו, הפיל את שינו, ניפוק בשינו. יא, איינער ס'איז דא שן ועין גייט ארויס מיט שן ועין. וואס אויב סימא את עינו והפיל את שינו, איז ניפוק בעינו ושינו. פארוואס קען מען נישט? פארוואס מוז מען דא, פארוואס מוז מען דא קאסטן געלט? פארוואס מוז דא אייביג, פארוואס מוז, אפשר, אפשר די תורה זאגט אז שן ועין גייט ארויס, איז, איז גייט מען ארויס מיט ראשי אברים און מען דארף נישט צאלן. יא, meaning אויב ס'איז אלץ איין גרויסע חלק פון די. פון די פון די פון די וואס ער וואס ער האט צומזיק'ט זיין עבד, ווער זאגט אז אז אויף אז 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 אויף אויף די צווייטע זאך דארף ער שוין צאלן? קען זיין די תורה זאגט ווען איינער צומזיק'ט די עבד דארף ער ארויסשיקן די עבד לחירות, ס'איז נישטא קיין געלט, אמר אביי הולך אמר קרא, תחת עינו ולא תחת עינו ושינו, תחת שינו ולא תחת שינו ועינו, שטייט ניין, ס'איז אויף אויף ער שיקט אים נאר ארויס אויף די איין זאך, יעדע זאך וואס קומט נאכדעם דארף ער אים שוין צאלן. אמר רב אידי, אמר רב אידי בר אבין, אף אנן נמי תנינא, גנב על פי שניים וטבח ומכר על פיהם. ער גייט ברענגען א ראיה פון אונזער משנה וועגן די אז הכחשה תחילת הזמה. גנב על פי שניים וטבח ומכר על פיהם ונמצאו זוממין. משלמין לו את הכל. אז וואס איז דא געשען? ער האט גע'גנב'עט און טבח ומכר על פי די זעלבע על פי די זעלבע עדים, ונמצאו זוממין משלמין לו את הכל. מאי לאו דהעידו על הגניבה, זיי האבן מעיד געווען אויף די גניבה וחזרו והעידו על הטביחה, והוזמו על הגניבה וחזרו והוזמו על הטביחה. וואן טו וואן טו, יא? זיי האבן זיי האבן מעיד געווען אויף די גניבה, נאכדעם אויף די טביחה, זענען ניזם געווארן אויף די גניבה נאכדעם אויף די טביחה. איז דא אזוי, והא כיוון שהוזמו על הגניבה לגבי טביחה הוו להו מוכחשים וקתני משלמין לו את הכל ואי סלקא דעתך כי הכחשה לאו תחילת הזמה אטביחה אמאי משלמין אלא שמע מינה הכחשה תחילת הזמה וואס איז דא געשען? ער טענה'ט אז ס'דא א ראיה פון אונזער משנה אז הכחשה תחילת הזמה פארוואס? ווייל די רגע וואס זיי וואס וואס איז געשען דא? ער האט מעיד געווען אויף די גניבה נאכדעם אויף די טביחה, מען האט אים מכחיש געווען די גניבה. די רגע וואס מען איז מכחיש די גניבה קומט אויס די טביחה איז עניוועי צעפאלן. די רגע וואס און נאכדעם האט מען אים מזים געווען. יא וואס איז דא געשען? ער האט געמאכט די גניבה די טביחה, נאכדעם האט מען מזים געווען אויף די גניבה, און נאך איינער נאכדעם האט מען מזים געווען אויף די גניבה, קומט דאך אויס אז יעצט איז איז יעצט איז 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 מוכחש געווארן שוין די טביחה אויכעט, איז אויב אזוי יעצט ווען מען גייט אים נאכדעם מזים זיין אויף די טביחה, איז פארוואס זאל ער פארוואס זאל ער דארפן צאלן פאר דעם, לכאורה איז שוין מוכחש, און ממילא זעסטו פון דעם אז הכחשה תחילת הזמה, זאגט ער ניין ס'קען זיין אז מ'האט מזים געווען אויף די טביחה פאר די פאר די פאר די פאר מ'האט אים מזים געווען אויף די גניבה, אמרי הכא במאי עסקינן כגון שהוזמו על הטביחה תחילה. ובפלוגתא, נעמען ביז די משנה. די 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 מחלוקת צו הכחשה תחילת הזמה איז די זעלבע מחלוקת עדים שהוכחשו ולבסוף הוזמו. איז א אפענע מחלוקת רבי יוחנן ורבי אלעזר, חד אמר נהרגין וחד אמר אין נהרגין, דא האבן זיי געוואלט הרג'נען מענטשן, זיי זענען געווארן מוכחש, ראובן האט געהארגעט שמעון אויף זונטאג, קומען צוויי עדים זאגן ס'איז נישט אמת, קומען אנדערע צוויי עדים זאגן עמנו היית, און די הלכה איז אז מ'הרג'עט. די די ערשטע עדים תסתיים דרבי אלעזר דאמר אין נהרגין. רבי אלעזר זאגט אין נהרגין דאמר רבי אלעזר עדים שהוכחשו בנפש, עדים וואס מ'האט מכחיש געווען ווען זיי האבן געוואלט הרג'נען א מענטש לוקין באקומען זיי מלקות, ווייל זיי האבן געזאגט עדות שקר. אי סלקא דעתך רבי אלעזר היא דאמר נהרגין, אויב רבי אלעזר האלט אז ס'דא א פאסיביליטי אז מ'זאל זיי הרג'נען, אמאי לוקין, הוה ליה לאו שניתן לאזהרת מיתת בית דין, וכל לאו שניתן לאזהרת בית דין אין לוקין עליו. יעדע לאו וואס מ'קען צוקומען אז מ'דארף הרג'נען א מענטש, חילול שבת, חילול שבת וואס איז מחויב מיתה, איז איז נישט דא, איז נישט דא קיין מלקות. עפעס איז דא א א מיתת בית דין איז נישט דא קיין מלקות אויף דעם. איז אויב אזוי, מינינג ס'נישט דא די פאסיביליטי, אויף חילול שבת איז נישט דא די פאסיביליטי צו באקומען מלקות. ווייל אויב ס'איז א מזיד, צאלט מען פאר, איז איז הרג'ט מען און אויב נישט איז נישט. איז דא דא אפילו אויב אויב ס'איז דא דא א פאסיביליטי מ'זאל הרג'נען די עדים, קען מען זיי נישט געבן קיין מלקות, ממילא אויב ער זאגט אז מען געבט מלקות מיינט אז מען האלט אז מען קען שוין נישט הרג'נען די עדים אויב זענען מוכחש געווארן. מינינג, יעצט וויאזוי געסטו אים מלקות? ס'קען זיין מארגן גייט אנקומען עדים און זאלן זאגן אז עמנו היית און נאכדעם זיי דארפן הרג'נען איז ממילא יעצט קענסטו זיי נישט געבן קיין מלקות. ממילא פון דעם וואס זאגט מען געבן מלקות איז א ראיה אז שמע מינה רבי אלעזר דאמר אין נהרגין תסתיים. פרעגט די גמרא, לוקין תרי ותרי נינהו, מאי חזו דסמכת אהני סמוך אהני, אויב דא נישט געווען קיין עדים זוממין וואס איז דא געשען? ראובן זאגט, צוויי עדים זאגן אז ראובן האט געהארגעט שמעון, קומען צוויי עדים זאגן, ראובן האט נישט געהארגעט שמעון, זאגט זאגט די גמרא אז רבי אלעזר זאגט אז מען געבט מלקות פאר די עדים, זאגט ער געבסט מלקות, תרי ותרי, צוויי זאגן א יא צוויי זאגן א נישט, פארוואס לאזט דיך פאר איינער און נישט אויף די אנדערע, אמר אביי בבא הרוג ברגליו, אז דער טויטער מענטש איז אנגעקומען. דער טויטער מענטש איז אנגעקומען אין בית דין, איז יעצט איז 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 דארף איך שוין נישט פראוון אז דו ביסט א ליגענער, דו האסט געזאגט אז ער האט אים געהארגעט, איז דו האסט בשקר געוואלט הארגענען א מענטש, איז ממילא איז אויב דער הרוג איז אנגעקומען קען איך קען איך אים געבן מלקות. און פון דא למעשה זעסטו א ראיה אז ער האלט אז הכחשה איז נישט קיין תחילת הזמה, ווייל אויב יא קענסטו אים נישט געבן קיין מלקות, דארפסטו ווארטן, קען זיין אז מען גייט אים נאך מזים זיין און. און און נאכדעם וואלט מען געדארפט הרג'נען די עדים. על כל פנים איז דא געווען א מחלוקת אויב הכחשה תחילת הזמה אדער נישט, רבא האט געזאגט אז הכחשה איז תחילת הזמה, אביי זאגט אז הכחשה איז נישט תחילת הזמה. מ'האט געזען א גרויסע ברייתא, א רישא און א סיפא, צוויי מהלכים ווי מ'קען לערנען, און מארגן וועט מען אנהייבן די נעקסטע סוגיא, און פאר דער וואס וויל איבערלערנען די גמרא ס'איז נישט קלאר, מ'קען עס איבערלערנען נאכאמאל נאך שייך רבי, איז מ'קען עס משלים זיין. שווערע גמרא, רייט? ביטע. די חשבון איז א שווערע.